Malɛ, malɛ, malɛ. Cä kɔn nɛr kɛ malɛ. Cä kɔn jiɔ happy new month kɔn diaal. Dee kɛn i̱ dit wurä mi cɔal i̱ Kɔaŋ Ruɔ̱n Pɔw Bar. Mi la lar yɛ. Patan mi cuäny yian jɛ kɛ cuuth mi kuɔr mi jɛ kɛ kuɔr ci cany patan mi cuäny. La diɛ wä jɛ cäŋ ci cuuc mi yɛ kol kä pap mi yɛ toy rɛydiɛn patan mi cuäny. La diɛ wä jɛ cäŋ ci cuuc la thukɛ patan mi cuäny. Ca thuɔr jɛn jɛ noor nyi rual ti la jɔc kɛ pay dhiec patan mi cuäny. Yan jɛ kɛ cuuth mi kur mi ciɛ kɛ kur cieŋ cany patan mi cuäny. Cä kɔn nɛr kɛ malɛ ram mi thil dit nɛ mɛ mi kɛn i̱ dit patan mi cuäny. Cä nɛr kɛ malɛ yɛn diaal biaŋ a cuɔp lɛɛr ba tuɔk. Number one dee my apology dee thop kä nɛy ti ca ŋä guic kɛ gua̱a̱th i̱ tɔt mi ta̱a̱ jäl wi̱i̱ yiër. Tɛkɛ ram mi ci ŋä yɔt kä kɛ telephone and then cɛ jɔwdä cɛ gäk. Kan mi nan a latdä kan a thuu gɔaa kɛ ɣöö ta̱a̱ jäl. Dee jiɔ maleth. Kä dee dämaar mi cɔl i̱ Pal mi cä nööŋ live for the first time. Kɛnɛ can mi gɔaa kɛnɛ jɛ kä Green Tall a show. Kɛ ɣöö cä nööŋ kɛ gua̱a̱th mi kanɛ plan ɛ ɣöö ɛ show mi dɔ̱ŋ dee na nööŋ kɛ ɣöö kanɛ nööŋ gua̱a̱th mi gɔaa mi ta̱a̱ nyuur thi̱n ɛ gua̱a̱th exercise mi tɔt mi ɛn yɔɔt ni thi̱n wi̱i̱ yiër. Ba go̱rɛ ba continue. Ɛn mi nan dɔ̱ŋ go̱r bɛkɛ ŋä kɛ Green Tall a show mi nan ta̱a̱ kɛ ruac mi tɔt mi ca lat ca wɛ ŋän. Wi̱i̱ yiër mɛ min ta̱a̱ thi̱n ɔ. Ta̱a̱ ni kä wi̱i̱ yiër but biey. Yɛn ta̱a̱ thi̱n mi nan kä show dɔ mi nhiam mi nan. Cua ben jiɛn wi̱i̱ yiër but biey cua ben luk kɛ rɛy niam ni köpɛ kɛnɛ wi̱i̱ yiër. Mɛn mi dɔ̱ŋ cɛ com ni gua̱a̱r mi nan dɔ̱ŋ wa̱a̱ thi̱n. Ɛn mi nan dɔ̱ŋ ba lat kɛ nhiam. Ɛ mi duŋ ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ciɛ mi ti̱i̱t. Ko̱m politik ɛmɛ la wi̱i̱ ŋäni bakɛ mi tɔt bɛ rɔɔdɛ bɛ rep. Riet ɛmɛ larɛ jɛ kɔn nɛy diaal tin kɔn in dɔ̱ŋ te lɔcda kä ɣöö go̱o̱r nɛy position ni Jubɛ. Ruacɛ kɛ kɔ. Ɛn ni ram muc jɛn ni nɛnɛ ŋäni go̱o̱rɛ ɣöö di la kuäär ciek kɛ ŋän go̱o̱rɛ kɔm Salva Kiir thil nɛy ti cuŋ kɔɔrä. Mi ta̱a̱ kɛ nɛy ti cuŋ kɔɔrä. Please, dee yɛn boot kɛ ŋä, dee nɛy rɔɔdɛ cuŋ kɔn ɛ Salva. Dee kɔm Salva Kiir dee naŋ. Thilɛ kɔm dɔ̱ŋ mi go̱o̱rɛ kä South Sudan, ɛ jɛn kɔm mɔ go̱o̱rɛ ni puɔ̱nydɛ. Okay? Nɔmɔ dɔ̱ŋ ba lat kɔn. Ba kulɛ ruac thi̱n. Kɔn ɛ diaal in kɔn dɔ̱ŋ go̱o̱r nɛy kɔm ni Jubɛ. Tin kuäärä Salva Kiir mi kur yi la ku moc ka appointment today bɛ yi lath wi̱i̱ kä mi kui̱ tharɛ. I̱ yɔ bɛ yi wä campaign kä rɔadu. Nɔmɔ larɛ jɛ kɔn. Kɔn ɛ tin kɔn ɛ ci raan la wee ɣeec. Gaari, ɛ cia bo̱o̱ luäŋ. Ɛ cä ŋäc jɛ biɛ luäŋ. Kä ŋäc jɛ nɔmɔ kam kɛ ji̱ ji̱. Kɛ wi̱cni tëëkɛ mi go̱o̱r kɛ ni jɛ kɛ ji̱. Nɔmɔ deri rɔɔdu luäŋ kɛ mi deri rɔɔdu control. Dɔ̱ŋ deri kɛ jiök kɛn ji̱ kumɛ ɣöö please bä nyuurɛ la cap. Ciɛn yɔw ciɛn kɛ gɔ̱r. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö ji̱n ba ilɛ wi̱i̱ kä duɔ̱ɔ̱r mi ci bi enjoy. Ba ilɛ wi̱i̱ kä duɔ̱ɔ̱r mi cɔl i̱ ɣöö nak ni cie muɔɔri. Nɔmɔ ca pɛl ya kual naath. Ɛ mi ciɛ. An ta̱a̱ kɛ riet mi dee lar gua̱ndit. La CDR kaŋ cuɔr a lɛy. Tɛkɛ riet mi dee lar ji̱ gua̱ndit. Ley cɔl i̱ kui̱ ɛ lar kɛ ɛ Nyɛpɛt Tuut kɛnɛ wun mi cɔl i̱ Gatluak Paŋual. Nyɛpɛt Tuut jɛn mi cam kui̱ lɛɛr i̱ Nyɛpɛt Tuut mi cä wee car yɛ la cap i̱ car ni duɔth. A ka̱ŋ Nyɛpɛt Tuut nɔmɔ. Ci wun mi cɔl i̱ Gatluak Paŋual. Ci gar mi ŋɛɛny, mi ŋɛɛny, mi ŋɛɛny, mi ca dhɔl ŋuɛ̈tdä kä community. Cɛ wä gar wut mi cɔl Gatluak Aŋurir na. Kɔn nɛy wä raar bi nɛy wi̱ny nyieny. Bi Gatluak wä, hee, gar ilɛ yɔl kui̱. Kɛ ɣöö wut mɔ lar yɛ bikɛ wä nyieny kɛn Gatluak wä kui̱ jɛ wä Gatluak Paŋual ilɛy. Kɛ ɣöö mi ŋäc jɛ Gatluak Paŋual ilɛy. Ciɛ dee wä lar ɣöö kɛn bikɛ wä raar bɛ jiɛn kut gan man ɛ wä kɛ nyieny kɛn ley raar. Jɛn ɛ ku Gatluak riet mɔ la ley cɔl kui̱. Lakin ji̱n kɔaŋ col mëë dan ɛ ruac nɛy kɔɔru lɔŋ. Nyuuth nɛy ni ji̱ gua̱a̱du. Thil ram dee lɔ min ci lat kä South Sudan ɛ enough. Tin kɔn la lat i̱ tin ca record tin tekä telephone i̱ ja̱a̱n i̱ diaal kä worldwide guiy jɛ ɣöö ji̱n mi nööŋ kɛ ji̱ rɛy i̱ nhɔk kɛn ji̱. Derɛ la thuɔ̱k ni kä gueydu kä rɔadu. Mëëdan ëë la lan ɛ ɣöö ji̱n ɛmɔ ciɛ gua̱a̱m lɔ rɔɔdɛ kɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱n ca ci wä kui̱ nɛy ni tɔ̱rɔ̱. I̱ kɛ ɣöö tëë mi ba wä lät kä ji̱ mi tëëkɛ mi ci lo̱k kä mumɛn ëëdan ɛ dɔ̱ŋ ci lät ɛlɔ̱ŋ thi̱n ɛ nyuuri. Guiy wä nan dɔ̱ŋ wee kɛ tëk kɔn ɛ kɛɛl kɛ ji̱ bakɛ ji̱ support. Ɛn jɛ ruac ɛ la lan ɛ mëëdan. Mëë ci ben jiɛɛn ɛ cä ram mi ci wä kä kumɛ Salva Kiir ɛ ca i̱ wi̱c jiö ji̱ ca i̱ moc appointment mi cɔal i̱ ɣöö nɛnɛ kɛn i̱ tëë kɔn tëë ci gaak kɛ kɛ tëë kɛn i̱ ci nä. Ca i̱ jiö bi kɛ wä nyɔk näk kä ci muɔrɛ. Kä jɛn ɛ kun ɛ la wiee thi̱n ɛ nɛ kɔn man. Kɛ ci nɛ ruac inap kä jɛn politics South Sudan mi. Jɔn ɛ i̱ ɣöö CDR a ca gɔaa kɛ ji̱n ɛmɔ. Kɔm ɛmɔ ciɛ kɔm mi gɔaa kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ŋäcnɛ yɛ ɣöö nɛnɛ kɛn kɛ nɛy ti bɛc lɔcdiɛn ɛlɔ. Ji̱n mi ca i̱ jɛ ca wur mi cɔal i̱ Gatwec Dual ca jɛ. Kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Cɔal ɛ ro̱o̱dun yɛn wuni tëë diaal yɛ kɔn tëë ca puany ɛ gɔt ɛn kɔaŋ. Kɛ di̱i̱t ɛmɛ naan ɛn cɛ kɛ ɛ cɛ puɔ̱ny yɛ. Yɛn wuni ti diaal in kɔn dɔ̱ŋ te rɛy diɛɛt. Lanɛ kä CDR now. Lanɛ kä kɔaŋ col ɛ cäŋ te lɔc ran. Kɛ ɣöö a ram mi dɔ̱ŋ dee wä kui̱ inan la kui̱ kumɛ nɛmɛ ciɛ kumɛ South Sudan. Ɛ family Salva Kiir mi lɛ ni business dɛ wi̱i̱ kɔamdɛ mi cɛ jek. Mi näk ɛ ni jɛ civilian kɛ ɣöö thilɛ kumɛ mi dee civilian nä kumɛ la gaŋ ni civilian. Bɛ kulɛ nän ni nɛy tin kɔn bee i̱ dɔ̱ŋ dee civilian dee kɛ bɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ɛ jɛn lat kumɛ mi cärkɛ nɔmɔ kumɛ mi ku rɛɛ ni weapon kɛ civilian kɛ i̱ kɛ wanä. Nɔmɔ dee yɛn i̱ car kärɔɔdun. Yɛn gari diaal in kɔn ci nyuuri yɛn tëëkɛ mi cia lo̱k kä mumɛn in an dɔ̱ŋ jäl gar ma car wi̱i̱dɛ a raan nyuur kɛ nyuurɛ. Cu rɔɔdu naŋ kɛ family business ɛmɛ. Cɔal i̱ government gɔal Salva Kiir päli jɛ kɛ. Kɛ ji̱n ba i̱ wä use kɛ tëë kɔn tëë ci lat ba i̱ wä betray. Ba i̱ jiɔk wi̱c ciɛ muɔɔr ku kä wä kɔn nä bi pek mi di̱i̱t wä kɔn nä. Bi nɛ i̱ cu ben nyuɔ̱ɔ̱th gua̱a̱du bi nɛ i̱ bi nyuɔ̱ɔ̱th lɛ bɔlu. Ɛn tämɛ riɛk bi tuɔɔk kä kɔaŋ cuɔr a lɛ jɛ mɛn. Kɔaŋ cuɔr a lɛ ci ja̱a̱ŋ a bi get out ca bi jakä bɛ wä kä Rwanda. Ca bi jakä bɛ wä kä Uganda. Kä ca bi jakä tɛkɛ guam bɛ wä thi̱n gɔla ba yian kä Jubɛ. Bɛ kulɛ car ɛmɛ ni cɛ li̱w kɛ näk thian. Ɛ jɛn ɛnan dɔ̱ŋ ci ja̱a̱ŋ ɛ thɛt mi cär kɛn ɛmɔ wä ba lät kä kɔaŋ col. Kä jɛn ëëdan ɛ kunɛ ila jiöm ëëdan gua̱n di̱t ɣöö cä gɔaa cu ila di nɔmɔ. Mëë ku Bol Bärɔn macdɛ la koth. Ɛn tämɛ la ɣöö cuɔ̱cdɛ kɛɛliw ɛ pɛn kä ji̱. Kɔn Jubɛ nɔmɔ ci bi jiɛn thi̱n. Ciɛ ma dɔ̱ŋ tɔ̱r lɔcdiɛn kän yɛn a ŋa̱c. Nɛy tin kɔn ɔ nɛn raan dɔl i̱ to̱k ji̱. But min ti lɔcdɛ you don't know. Tɛ ka̱m la lar gua̱ndɔɔŋni kɔn ɔ mëëdan. Ɛn ɣöö ca Bor jäŋä ca ilak. Kɔn la lak kɔn Bor yaŋ mi ci yaŋ mi ci ɛn a biɛ jiɛ Bor cɛ rɔɔdɛ thac cɛ rɔɔdɛ thac tɛ kɔ thak mi dit lɔ. Lakin ba liny män ti kuɔr ba lak kɔ ba lak ba cam Bor. Lakin Bor yɛn ca ilak. Nɔmɔ la länɛ yɛ lot. This time a lesson mi gɔaa mi bi yɛn tut bum diaal i̱ ca wit. Ɛn wääri ti bia län thi̱n. Bi raan la ŋa̱c ɛ ɣöö mi wa̱a̱ thi̱n ɔ. Guutdɛ cɛ bi gɔaa kɛ ŋa? Kɛ nɛmɛ cɛ bi gɔaa kɛ CDR. Nɔmɔ dɔ̱ŋ ba lat kɛ kui̱ kä mɛ naan dɔ̱ŋ ci tuɔɔk. Min ca kɔaŋ col woc without 2 years wi̱i̱ kɔam. Ca betray ca jiök wä näk ciɛ muɔɔr kä ba betray jiäk. La wä bɛ li̱w kɛ lia̱a̱ mi ci lɔcdɛ cɛ dee mi tɛth mɛn ciaŋ kɛl bɛ kui̱ wä ŋu cɛ lät kä South Sudan mɛn a. Tɔrɔ ɛ kɛn ti kɔn ɛ dɔ̱ŋ nak kɛ buɔ̱m buɔ̱m kɔn diaal kulu kä jɛn ɛ go̱o̱n ɛ yɛ ɣöö dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛ unity kɛl. Dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛ unity kɛl dee kɔn ɛmɛ dee kɔn ɛ jakä gɔaa ɛ cäŋ bi kɔn lɛ wä loc da̱k a yɔ. Dee ram lɛ wä thok duëël yɛn. Dee ŋuan ɛ jɛn kɔn nak kɛ kɔn kɛ ciöt kɛl kä thuɔ̱k kɛ ni ɛn ga̱ri kɔn ɛ bum ni kɛn. Nɔmɔ canɛ thi̱n ɛ ma̱th. Rɛwdɛ ba la̱t Gua̱a̱ŋ Kiir community. Ga Gua̱a̱ŋ community. Tëëkɛ riet mi tɔt mi go̱o̱r ɔ ba la̱r yɛn kɛ yɛn community mi tɔt mi gɔaa mi nhɔk nɛy yɛ kɔn nuɔrɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Tëëkɛ wutdun mi ci gɔaa today. Wut mɔ cɛ lar ɣän ɛnɛ, we are very happy kɛ ɣöö kɔn Gak Guaŋ ci nɛy kɔm lɛ jek. Kɔm ni South Sudan cikɛ gɔw kɛ kɔn. Mi jiäk jɛ kui̱ Salva Kiir cɛ gɔaa kɛ ji̱. Tämɛ ya kɔn nöŋ wutdun mi cia cɔl kɛ ciöt yio̱o̱ni cia cɔl i̱ Jacob Dollar. Jacob Dollar. Lɛp waŋdu gɔaa ji̱n young man. Mi ŋot kä pi̱w cɛ la 100%. Gua̱a̱th ti thi̱n yɛn gua̱a̱th na dɔ̱ŋ dir wec guut dir yɛn lɛ di kä thi̱n. Ji̱n ɛ ba pɛli. Bi mi ce̱tkɛ mëë ci kɔaŋ colɛ lat dhɔriɛn bi ro̱o̱du nyɔk jiɛn wi̱i̱ nyɔk läni gɛn. Gaat kɔn cikɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö kɛn diaal tekɛ kä a gɛn dho̱o̱l mi cɔal i̱ ka̱ŋ ma kanɛ mi la dho̱o̱l dhɔaru. Thok kɛ dɔ̱ŋ dee nɛy liŋ lɔ gar maar. Ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ tëëkɛ mi diri go̱r go̱lä mi gɛr mëë ca lat kɛ ɣöö mëë ca lat cɛ kɛ na ji̱ käny diaal kölö. Thilɛ ram mi ci duɔth. Cikɛ ji̱ Nathɛr kärɔɔdiɛn. Ji̱n a bi thok du lɛp ni ɣä. Kä ciɛ muɔɔr ya bi cuɔ̱ŋ kɔɔruni. A ba wei cɔal i̱ Matar Gatguaŋ a tɔɔt naan. Ɛn kula waŋdan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti ɛ kula waŋdun. Yɛn Gatguaŋ ki̱i̱ri te ciaŋ mi thuɔ̱k. Ji̱n a bi lɛp pi̱w ni ɣä. I̱ kɛ ɣöö ca i̱ cɔl i̱ Jacob Dollar. Kɛ ɣöö yio̱w ti ca moc kɛ ciö luaak Kuɔth. Ji̱n yio̱w ti ca moc kɛ ciö luaak Kuɔth. Dual nɛ yɛn täämɛ. Kɛ ben in raan dɔ̱ŋ bek ji̱ kä jɔ̱ŋ kä wec cɔal i̱ Upper Nile. Dual nɛy kɛ dual mi di̱i̱t Jacob Dollar. Min bä kulɛ la̱r ji̱ kɔn rɔɔdu ŋa̱c ɣöö who you are before ka̱n in use. Beta ɣöö ji̱n ba i̱ woc wi̱i̱ kɔam a ka̱n i̱ jiö näk ciɛ muɔɔri mi wa guiy ni ji̱ la wä la̱t luɔ̱r luɔ̱r. Ba yo̱ woc ni ji̱ wi̱i̱ kɔam ba gɔaa bi cu luth ni kɔm. Dhin wä bi ciɛ muɔɔri luth. Kä bi kɔm thilɛ mi ci enjoy thi̱n. Bi luth. Nɔmɔ bä ka̱m ji̱ ɣä a la suggestion. Bä ka̱m ji̱ la suggestion kɛ ji̱n naŋ ni kɔm te rɛy dee riɛk. Kɛ ɣöö kɔaŋ col cäŋ ni 1 year kä nɛni ti mëë ca use. Kɛ kɛn 6 month time ɛ ɣöö ciɛ mani kɛ näk ɛ. Ɛn tämɛ min ci lia̱a̱ ciɛ mani ca pek ɛnan ɛ cɛ näk ɛ ca guiy cɛ ro̱ŋ. Ɛn tämɛ ya kɔm ca nyɔk guäl ji̱ ji̱n gat ji̱ käny. Gar maar lɛn waŋdu lɛ lɛp kɛ kui̱ dhɔaarun. Mi wi̱i̱ nyɔk naŋ ni riɛk mi dɔ̱diɛn ɛ bi nyɔk naŋ ni jɛ Jubɛ nɔmɔ yɔ mi ca i̱ wä use ɛ ca i̱ use. Ba wä nyɔk yieen i̱ puɔ̱nydu. Bi kɛn tëë diaal ɛ kɔn ɛ ci la̱t bikɛ kulɛ rol mɛn i̱ ci li̱w ni ji̱. Min la̱rä ji̱. Kɔm Upper Nile mɔ ɛmɛ nakɛ kɔn kɔn nuɔrɛ. Kiɛ kɔm gɔaa. Kɔn tämɛ ba kɔn kuɔth. Kɔm mu ciɛ mɔrɛ jɛ lar ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ kɔɔru. Kä kuiy yɛn, yɛn Gatguaŋ yɛn diaal. Bia wä rɛy. Mi wä yɛn wä rɛy. Mi wä nɛ kun kɔn guɛy kɛ mi lät yɛn ɛ cɛ gɔaa ba rɔ mat kɛ kɔ kɔn ɛ tin kɔn guɛy nɛ ɛ ŋuɔ̱ŋ kɔm mɛ thil mi lät ɛ kä kɔn. Cɛ kɔn kuɔth already bi gak bi tuɔɔk. Gurä ŋän mi dee lar ji̱. Gat ji̱ käny cikɛ thuɔ̱k. Mi ci kɔm kɔaŋ col mi ciɛ guäl ɛ ciɛ guäl. Lɛn la la ni nyin Jubɛ. Lɛn wi̱du lɛ luɔc kui̱ Warap. Lɛn lɛ wä kui̱ mɔ cɔal i̱ Makal. Lɛn ni dhɔru lɛ moc kɛ peace of mind kɛ ɣöö ji̱n ba kuany kɛ ɣöö ba ku kuany ji̱n gat dhɔaar ɛmɔ kɛ ɣöö bi ram ɛnan ɛn dɔ̱ŋ ku la däm wuɔɔr ɛn ku lɛ buɔ̱m ni jɛn ɛn ku dhɔru lɛ gaŋ. I̱ bi ku lɛ wä no̱o̱rɛ i̱ kɛ ɣöö i̱ jɛn ji̱n däman i̱ ŋueen ci wä. Gat ma ti ci nɛ i̱ bi nhɔk. Kɛ ɣöö ciööt ɛn tämɛ cikɛ ku bɛy ciekɛ mi ca ilɛ cɔal yio̱o̱ni ɣɔɔ. Kä yio̱w Salva Kiir a rɛydiɛn moc kɛ cɛy-tan mi bu lɔc na piny. La käp bi kɔm bɛy lath bi kɔn wä nɛn i̱ ciɛ muɔɔri. Bi tok kulɛ ben rɔl i̱ ji̱n kuäär. Cikɛ yio̱w ti tɛkɛ mi lätdi kä ciɛ muɔɔri thi̱n. Kɛ yio̱w ti ŋɔ̱ɔ̱th ni lia̱a̱, liibi ni lia̱a̱, maath ni riɛm ciɛ muɔɔri ni ciaŋ kɛ yio̱w ti ga̱a̱c kɛ na. Tämɛ ji̱n ɔn ci Gatguaŋ nɛy wä moc kɛ riɛk kɛ ɣöö guiy nɛ ji̱ ci dee kän kä puɔt tuuni tɔ̱rɔ. Ɛn gua̱a̱k wa ciöt mi cɔal i̱ ɣöö dɔɔlɔr wa i̱ ji̱k thi̱n ɔ mi kukɛ la yio̱w bi̱r. Ɛ dɔ̱ŋ kua ilɛ dap kä ɣa̱di̱th ciɛ wa dɔɔlɔr jiäkni kä ba i̱ wä cɔal thi̱n. Duɔ̱ɔ̱p bumɛ ciɛ mi wä ciöt mi bi bä dam ni jɛ ciɛ la kä dɔŋ mɛn ni kuca jɛn ciöt in go̱o̱r i̱ politik. Gar maar, please, dɔɔlɔr. Yio̱w wä ti cɔal i̱ dɔɔlɔr ya wee a däk kɛn. Kɔn nɛy diaal ya yio̱w wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca kɛ lo̱k kɛ ciöt yɛn. Ɛn täämɛ mi ca lɛ wä cɔɔl ji̱ kä ci lɛ ben ala kuäär Upper Nile cakɛ te dualu. Ɛ jɛn ɣöö dee ni kulɛ jiö nɛnɛ ni kɛ first place mëëdan. Diri na jiök i̱ ŋänɛ puc go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee la kuäär, but not now. Okay. But in term ca bi luäŋ diri ŋuɔl lɛ di nyin ku ti gɔw ti kualɛ ŋi̱i̱ci. Ci dee wä wi̱i̱ kɔam. Mi wuɔc kɛ ni kɔaŋ col mi la gat dhɔaarun mi ci na thuk kä ka̱n lar wä mi cɛ na ku näk ɣɔŋ kɔm ma ku tecɛ. Nɔmɔ carɛ gɔaa wecdun ma taarɛ wec mi gɔaa. Kä yɛn Gatguaŋ ki nhɔk nɛ yɛ 100%. Kä yɛn nɛy te ciaŋ mi muɔl muɔl mi gɔaa. Cuarɛ wecdun no̱ŋ jiɔm mi ci rɔɔdɛ liŋ. Kɔn tämɛ ɛn ɛmɛ ɛn dollar cɛ na kɔat to the maximum. Muɔckɛ ni tetdu dollar in ti tɔɔt inɛ bikɛ nɛn buɔykɛ tay inɛ nɛ cɛ thuɔ̱k bi rɔɔdu yuɔr pua̱a̱r. Kä cuanɛ jɛn celebrate. Kɛ ɣöö ŋotdɛ ɛ lia̱a̱ kän ni thuɔ̱k kän South Sudan thilɛ mal. Dee kɔn ɛ kuth ɛ celebrate mi ci mal mi ci ti thi̱n. Ɣɔn dee kɔn ɛ cu ŋa̱c mi ci dollar ben wi̱i̱ kɔam dɔ̱ŋ bɛ print ni dollar ti ŋuan. Jiɛ kɔp dollar rut. Okay. Ɛ jiɛ kɔp kɛ ciöt luaak Kuɔth. Cɛ wa dollar kɛ ciöt yio̱o̱ni. Kɛ yio̱w ti ruɔ̱tkɛ. Cɛ wa ruɔ̱t mi kua ciöt gua̱n jiɛ ji̱n ciöt mi ɣa̱ thilɛ. Nobody knows. Mi la̱rä ji̱ young man, you be careful. Kä yɛn Gua̱a̱ŋ Ki̱i̱r, cuarɛ jɛn i̱ celebrate. Okay. Cuarɛ jɛn i̱ celebrate lɔ wec gua̱a̱r. Ɛ dollar la̱t kɔn käp. Ɛ dollar kɔn dɔ̱ŋ bɛ la̱t kä Upper Nile kɔn kɛ guiy. Banɛ kulɛ gɔ̱a̱r. Ɛn ɣöö tämɛ kɔn ci lɔcdä lɛ tɛɛk i̱ kɛ ɣöö ci ni can mi di̱i̱t mi ciek ɛn ɛm jiɛn yɛn commissioner ni wecdun kɔn ro̱ŋ kɛ yɛ. Cuanɛ rɔ̱dɛ la wanɛ yor kɛ kɔam ti bol bol di̱t ti kui̱ kɔn gua̱a̱th bäkɛ thi̱n. Kɔm nan ji̱ dhorun ɛ very important. Okay, kɛ ɣöö biɛ enjoy bi lɔcdu bɛ tɛth. Kɛ ɣöö kɔm dhɔaarun. Ŋäc jiɛ yɔm mi wee wä jiɛn bi nyɔl loc ni yɛn kä gat dhɔaarun. Kɔam ni ti wa no̱o̱ŋ ɛ lolor ni kä Jubɛ ni gua̱a̱ mi kui̱ yɛn gua̱a̱ bäkɛ thi̱n kä kui̱ yɛn mission ni ti kɔn nɔŋ te jɔɔdiɛn kui̱ yɛn plan ti kɔn ya set. Cikɛ ti dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ bɛ celebrate kä nakä ni kɔn kɛ kɛn kɔam dɔr. Mi ci rɔɔdɛ lot dollar. Ciɛ yɛn Gua̱a̱ŋ Ki̱i̱r. Tin kɔn in jiö yɛn Mister Dollar, thank you. Ɛ congratulation. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö ci gua̱a̱th mɔ ci li jɛ kɛ ɣöö kɔn Gatguaŋ kän kɔn ɔ mi jɛ. It's okay, cia kɔm ti ŋuan jɛ bä. Kɛ ɣöö ni ɛn ka̱ŋ ma ka̱n ɛ gatdun. Kä guɛy jɛn tämɛ jɛn thiam nɛy ni jɛ. Jɛn kualɛ jiö yɛ ɣöö mi bi yɛ ta̱c cɛ bi gɔaa. Ɛn ɛ go̱rɛ jɛ ɣöö bia gak ni kɛ ta̱a̱ te jɛ ni wän. Kä bɛ ŋuɔl lät ɛ nyin kɛ ti kɔn lät ɛ ni wän. Kä cuarɛ wecdun nɔŋ jiɔm ci rɔɔdɛ liŋ. Ti ri̱i̱kɛ ti la wa nänä kɛ wec. Ba wä kuay ni ni ɛn dhuɔl wuni tin kua Gatguaŋ la gaŋ. Ba wä kuay ni kɛ ba kɛ ba la kɔɔr dollar. Cia wä wec yur kä Jubɛ cia luny raar. Kɛ Jubɛ nɔmɔ mi ci waŋdu cuɔth thi̱n. Cia yi wi̱cdu cuɔth thi̱n inɛ. Cia thok luny ni raar bumɛ kac. Ɛn tämɛ mi cɛ rɔɔdɛ ku ŋɛw cɛ rɛ ni thok baraadä mi ca lar ɛ japär. Kä kɔaŋ col cɛ ŋɛw cɛ thuɔm mi dhuk bol bɛ rɔɔdɛ lat ɛn wäri ɣɔ. Mi bɛ kulɛ celebrate ni jɛ. Ciɛ bɛ kulɛ lar ɛ wä thäl pä kiɛr i̱ gar i̱ ci dui̱r. Ɛ jɛn ɛ ku kɔl ɛ lim ni puɔ̱nydɛ. Kɔn duɔ̱ɔ̱r bumɛ. Cɛ thok baraadä leny kɛ ŋɛw kɛ ɣöö mi ca wä guɛy kɛ jɛ. Raan cäŋ ani 1 year kän ɛ tim. Wi̱i̱ kɔam. Mi cɛ la Upper Nile. Ca jiö näk ciɛ muɔr ya pek ɛ dan ɛ cɛ lat. Ɛ diɛw kɛ ɛ cɛ lat. Kä ka̱n nɛn. Ca jiö wä lät ni cɛ kä ciɛ muɔr. Yɔ mi kuɔ luny jɔ wä kulɛ bä lɔŋ. Ɛ kuɔ lat wulɛ bä käp inɛ jiön ji̱ thori. Nyuuth ni ni ji̱ jiö ji̱n mëë dan ɛ cɛ lat ɛ ci nɛ nhɔk. Kun ɛ bi la̱ny pul ji̱ kɛ ɣöö thilɛ mi ti lɔcdu ci mëë ci la̱t ci ɛ pa̱r wec. Ɛ jɛ la laŋ ɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri gakdun ɛ yuyuy ɛmɛ. Gak ɛ yuyuy ɛmɛ bia bä dɔap ciɛ kɛ ka̱r rapɛ. Ɛ wei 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 wei. Ni ɛ ɣöö ciɛ la̱th piny ɛ wei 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 mɔ ci niɛn. Bi puɔl kɛn ni jɛ ɣöö nɛnɛ kɛ ŋun ti ci la̱th thiaŋ. Bi kui̱ ni jɛ ɣöö ŋa̱ mi ciɛ gak mëëdan. Tɔ̱rɔ̱ ciɛ mari thuɔ̱k kɛ kɔn kɛ kɛ. Seriously. Gak kɛ yuyuy mɛ te kɔnɛ te kɛ lɔc ɛ gɔaa mɛ. La nhɔk kɔn i̱ wee bi lɔcdan tɛth kɛ rɔɔk. Ca yɛ naŋ wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn. Wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn te dup ti ŋuan inak kɛ nath thi̱n. Ti ti la lä nɛy kɛ yɛ ti kɔn ɛ ti ci nɛy yɛ cuil kä ciöw ni all the time ti. Ciöw ti ci nɛy kɛ lɛp kä bikɛ ti thi̱n. Mɛni cäŋ ɛ cop ɛ kumɛ ba kɛ wä jakä TV ni bɛ wä tekɛ ciöw kuɛy kɛ nɛmɛ lot rɔɔdɛ kɔ dee nyin community diaal diɛ kɛ wä lath thi̱n. Nɛmɛ lot rɔɔdɛ kɔ dee news diɛ kɛ wä lɛl thi̱n ba kɛ wä da̱a̱k. Cäŋ bi wec bɛ cop. Okay. Ba kä wä da̱a̱k kɛn ciöw ni kɔ ti diaal itin kui̱ yɛn kɛn tämɛ. Bɛ wä tekɛ ciöw nan in dɔ̱ŋ ba wä bi wä ciöw kumɛ. Mi bi la ni nyin kumɛ ciɛk. Kɛ ciökdan bi la ni nyin community bɛ kulɛ rom kɛ community kɛnɛ kumɛ. Kɛ ciök nan dɔ̱ŋ bi nööni ni ɣöö kärɔ̱diɛn kɛ ciök nan dɔ̱ŋ bi la ni nyin luaak Kuɔth ba kä wä da̱a̱k. Cäŋ ŋer kä cäŋ bi wec bi copɔ. But ci nɛy kɛ bi päl bi nɛy te thi̱n. A jɛn ɣöö la lan rɔ̱dan duɔ̱ɔ̱r a kän duɔ̱ɔ̱r a kän ni cop. Kä ji̱n mi cuɔm kɛ ji̱ ciek mi ciɔm mi ji̱ tämɛ ji̱n dɔɔlɔr kua ya puɔ̱ny thiaŋ. A walɛ jɛn kun a li te ri̱i̱r ri̱i̱r in tämɛ kä Facebook kä jiök ji̱ congratulation in ji̱ kueydun. Kun nɛy lɛ com ni ji̱ in täämɛ cakɛ jiök ni ji̱ lo̱ŋ nɛy ji̱ wi̱i̱ kɔam kɛ ɣöö kɔn ŋut dee nɛy lo̱c ji̱ ciek kɛ ŋa̱n ciek kɛ ruac ciek dee lo̱k kɛ kuec ji̱. Kuec ti kɔn ci la̱t ka̱n ni nɛn ɛlɔ̱ŋ bä ciɛ ji̱n ran ciɛ ji̱n senior politician mi di̱i̱t mi ŋa̱c kɛ bä. Ɛ lɛl ɛ ŋuan ni kɔaŋ col ɛ dee mi a ŋa̱c kä ɛ wal nun. Ŋa̱c kɛ jɛ nɛy ti ŋuan lakin puɔ̱nydu ca i̱ ŋäc. Ɛ jɛn ɣöö jiök ni ji̱ ɣöö lɛp waŋdu before kä ni dɔk mɛn ni tɔ̱rɔ̱ ki̱ni käm. Kɔn dɔk mɛn tɔ̱rɔ̱ kɛn da̱a̱ rɛw. Kɔn ni nɛn ni ciɛ muɔɔri kɛ first place. Rɛw dee jɛn wä ba i̱ bi yɛn kä Jubɛ. Ɛnɔnɔ bi cu bi li̱w thi̱n. Ɛ kɛn da̱a̱ rɛw kɛn lat kɛ kä. Kä kɔam ni ti kɔn kam kɛ na ɛ Salva Kiir. Nɔmɔ ŋän ba lat yɛ. Guɛy ni jɛ ni gɔaa mi ce̱tkɛ nɔmɔ kä jiök ciɛ muɔɔri. Tin kɔn in bi thi̱n ni Gatguaŋ Kiir ɛn ɣöö cuarɛ jɛ celebrate. A kän jiɛ kɔp dɔɔl lɔ rut. A kän ɛ lat Upper Nile a kän ɛn käp kä kän yɛn ɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi bi jiɛ kɔp ɛ bɛ lɛl. Cuarɛ thia̱a̱r in kuɛn ɛn ɣöö thil mi ciɛ mi jiɛ thil ti ca ni jiɛ gɔaa. Kän South Sudan kɔn South Sudan ni mɛ jiɛ kɛ jiɛ kɛ 205 wil Salva Kiir rɔɔdɛ thi̱n kɔn diaal item ciɛ ci kɔn ruëc. Ɛmɛni nɛy ti nan nan ti nan. Kiɛ ya kɔm jiɛ mɔ kɛn 4 years ti kɔn ɛn dɔ̱ŋ la ruëc kɛ raan. Bi dhämän thuɔ̱p ben piny. Bi ram mi dɔ̱diɛn duun ɛ lɛ bä ɣɔn. Bi ŋak duun ɛ lɛ bä ɣɔn. Ciɛ ci kɔn gɔw ɛn täämɛ. Kɛ ɣöö thilɛ jɛ mi ce̱tkɛ ɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn ɛnan ɛ dɔ̱ŋ kän kɔn diaal. Kän kɔn i̱ cop ruic. Kän kɔn i̱ cop ruic. Nɔmɔ dɔ̱ŋ ba la̱r kɔn kɛn ɣöö kɔn da̱a̱k ni kumɛ. Kɛnɛ community. Community ɛ gua̱c cieŋädu. Yɛn i̱ ti kɔn la ka̱m kɛ raan kɔam ni bɛ ciɛ mani bɛ kɛ betray. Ba la̱t yɛn i̱ gɔaa. Ala community du. Ɛ your life. Ala politic ɛ gua̱c la̱t. Mi ci retire ci ŋuɔ la̱t bi loc kä community ba yɛ wä cɔl i̱ elder. Ba yɛ wä cɔl i̱ advisor. Kɛ ji̱n ci kɔn lät bi na wä advice kä bi wa̱rä mi di̱t wi̱c. Ɛ jɛn gua̱a̱ bi wä li̱w thi̱n kä jɛn gua̱a̱ bi wä dɔŋ thi̱n. Kä jɛn gua̱a̱ bi macdu wä thok thi̱n. Ɛn cieŋ la loc ran cieŋ. Ran dhɔri ɛn ci la däk kɛ la̱t la̱t ɛmɛ la̱t mi wä gua̱a̱r wä thok bi loc dhɔrun. Nɔmɔ ba la̱r yɛ. Kɔn tämɛ wecdan däk kɔn ɛ kɛ lɛp. Däk kɔn ɛ kɛ guic kɔn politic ɛ jɛn gua̱a̱c ciɛŋä. Däk kɔn ɛ kɛ history mi nyiir raan biɛ lön kä guic guic kɛ jɛ. Ɛŋu cɛ ca nɔ, ɛŋu guic ɛ jiäk nɔ. Ti kɛ ŋu thi̱n kä ci Kuoth ɛ ca like that. Kä gua̱a̱c ɛ dap ji̱ thi̱n ci lɛl ti thi̱n kä ci ɛ dap ji̱. Ca ci Kuoth ɛ ca jɛ, it's okay. Leave him or leave her. Cu diɛɛr kɛ jɛ a tekɛ jɛn ta̱a̱dɛ nɔmɔ ci Kuoth ɛ ca jɛ. Kɛ jɛn ta̱a̱ ci Kuoth ɛ ca jɛ. Ci bi luäŋ. Mi ci bi woc, ci bi woc. Mi la di, oh, ŋak tɛkɛ mi bo̱r mi te jɔɔdu puɔ̱ny ni piny, mi pa puɔ̱ny. Cu ta̱a̱ mi tekɛ raan. Cu rɔɔdu bo̱th alɔŋ, bɛ nɛn puɔ̱nydu kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱ bi la nɛn jɛ all the time. Kä jɛn ta̱a̱ na nɔŋ la ta̱a̱dɛ. Ɛnɔ tɔ̱rɔ guɛy ni kɛ. Ɛ tämɛ kɔn diaal kuanɛ lään. Kä CDR Kɔaŋ Col. Kɛ mi ci tuɔɔk kä jɛ ta̱a̱. Ca jiök ku ciɛ muɔr ku kä betray, ɛn tɛm puɔ̱nydɛ ba betray 100%. Ɛn blue house mɛ mi ŋot ɛ ka̱n ɛ waŋ. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn blue house bɛ ti thi̱n for life. Mi cɛ bi tekä blue house ba yɛn dhɔrɛ. Seriously, kumɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir. Mi cɛ i̱ woc wi̱i̱ kɔam, gaari kɔn diaal name them. Min ci jäl kɛ kɛ ji̱n wä mi cɛ i̱ woc wi̱i̱ kɔam cɛ i̱ go̱r wä ji̱n bi jiɛn kɛ wä ŋäc jɛ wä jiɛndu. Ɛ bi rɔɔdu wany. Bi ruac wä ca. Nɔmɔ ci kumɛ Salva Kiir cɛ i̱ go̱r. Ti ri kɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ bä la̱r kɔn. Kä serap ni kɔn kɔn la kɔ kɔn da serap. Puɔt kaŋ kɔ kɔn serap ni. Kɔn gɛ nuɔrä. Ɛ ca bä lat wä kɛ ja̱a̱ŋ. Truth must told. Kuan rɔɔdɛ lat ŋɔa. Ala kɔn. Banɛ jɛ kulɛ wä luäŋ. Ɛ ciaŋ ci kɔn luäŋ ni dhɔranɔ. Banɛ jɛ kulɛ luäŋ kɛ käm nɛy ti kɔ̱kiɛn. Puɔt ka̱ŋ kä kɔn betray dhɔran. Puɔt ka̱ŋ kä kɔn thil a ɣɔt ciena. Ani kɛn ga̱rikiɛn tin kɔn in dɔ̱ŋ tini kä government tin tekɛ position ni kui̱ Salva Kiir. Kɛn i̱ ti kɔn dɔ̱ŋ kua puɔt ka̱ŋ kua i̱ serap. Ŋäc kɔn tuk gee danɛ kua puɔt ka̱ŋ kua i̱ serap kɛ jɛ. Kä mi yian kɛ puɔt ka̱ŋ ci duŋ kä ɣöö nɛnɛ ɛ Minister of Petroleum ci jɛn. Ŋa̱ckɛ jɛn i̱ wän ɣöö ɛ latdɛ mi a ka̱m jɛ Salva Kiir. Puɔt ka̱ŋ number one tɛkɛ riet kä gaat nuɔrä. Kui̱ni puɔ̱nyni lakin wi̱cdɛ di̱tɛ. Tɛkɛ riet kä la guiyɛ piny kä duɔ̱ɔ̱r. Mi tɛkɛ ram mi la guiy piny kä duɔ̱ɔ̱r ɛ puɔt ka̱ŋ. Kä puɔt ka̱ŋ mi ca lar ɣöö tɛk mi bi wä dhɔran kä lotdɛ jɛ ɣöö derɛ tha̱a̱ny thi̱n. Mi wä yɛn wä use again jɛn mi cɛ tha̱a̱ny kɔn ɔ bia wä use ɣöö ɛ jɛn ɛ kä ko̱n nath ɛ nööŋ. Yɛn ɛ tɔ̱ cia thil ram cia kɛ nɔm cia lat ɔ cia lät kä puɔt ka̱ŋ ɔ. Ala Kuoth Nhial guiyɛ yɛ. Kä ŋäcnɛ i̱ puɔ̱nykun. Ŋäcnɛ yɛ. Ɛ ɣöö kɛ nɛy da̱a̱n di. Ciɛ kɛ nɛy ti cɔal i̱ ŋa̱a̱ni ɛ tin kua puɔt ka̱ŋ kua i̱ thil. Ɛn ɣöö ba ɣä accuse kɛ number one bi Riek Machar ɛn kula cause bɛ wä teni kɛ number five mi cia wä gui yɛn ɛ beni kä no̱o̱ŋ kɔn gaat nuɔrä. Ciɛ kɛ mɛ jiɛn tha̱a̱ŋ kɔn i̱ wi̱i̱ni dhɔran wä kɔn ɛ lar ɛ wä nɛnɛ ɛ puɔt ka̱ŋ ɛ jɛn ɛ kui̱ lar ɛ ma junakɛ. Ɛ riet ɛmɔni kä kɔn kä rɔɔdan ɛ mi dee kɔn ɛ create. Kä mi dee ben raar thokdan dee kɔn ɛ lat kɔn gaat nuɔrä kä rɔ. Kä kukɛ la gaat kɔn an dit i̱ ca ni kɛn gaat kɔn dee ya ni leny ma jur kä kɛ gɔɔy. Lenyɛ kɛ kɛ buɔ̱m. Lenyɛ kɛ kɛ kumɛ. Ɛn turu wä leŋu. Ji̱n ɛ cieŋ kui̱ i̱ bi leni cop mi tëëkɛ mi la wä gɔaa lɔ̱ŋ mi ci na wä dɔŋ. Bɛ wä dɔŋ bä ram mɔ. Derɛ wä dɔŋ bä ɛ bɛ gua̱a̱m ɛ jur wä cop. Mi tëëkɛ mi la wa lat lɔ̱ŋ dɔŋä. Kumɛ mi nan ciɛ ɣöö kumɛ mi thil luɔtdɛ. Kumɛ mi dee employ ni 70 ni ti kɔn la tini kɛn kä ɛ kɛɛri tin ca wec dee lat. Kua wec dee lat kɛ wuɔrä nɛy ti kɔn ɛn. Ciɛ kua ɛ la lat kɛ ruac kɛ ɣöö kɛn diaal wi̱cdiɛn is nothing. Thilɛ mi cuali ŋäc yic, thilɛ mi ŋot ŋäc yic kɛ gɔ̱a̱r, thilɛ mi ŋot ŋäc yic kɛ ruac, thilɛ mi ŋot ŋäc yic kɛ buɔ̱m, thilɛ mi ŋot ŋäc yic kɛ duec mac. Nɛy ti kɔn kua kɛ la kam kumɛ la leŋu mi ca kok guɛc kɛ jɛ. Kua wi̱cdiɛn wä rir ɛ wut mi ŋo̱l wi̱c mi ŋäcni nyin business kɛ kɔn ji̱ business la tin te rɛy gɔ̱rä kɛnɛ tin kɔn liɛny kɛ ci nɛy cup thi̱n. Pek kɛ kuën yio̱o̱niku kuën ni yio̱o̱ku. Ŋäc ni wɛy nan bek yio̱o̱ku kɛ tɔ̱ la̱t kɛ raar rɔ ɛ nyin kiɛn ji̱ raar kä la̱t kɛ. Läti ni wɛydu mi nan nɔŋ ji̱ yio̱o̱ku. Ci dee wä cop kä area kä ɣän nɛnɛ kä i̱ ka̱cni bi wa politician. Politician number one la ŋi̱eec kɛ jɛ. Number two la gɔ̱a̱r kɛ jɛ. Number three la läti volunteer kɔr inath. La läti kɛɛl kɛ na bi la members kä parliament bi rɔ kulɛ tiey thin, bi rɔ kulɛ tiey thin, bi ti la lat kɛ kä politic bi kɛ kulɛ wä lim. La to̱r rɔɔdu ni duelu. Aŋän politician bi rɔ la tɛŋ. Ca yɛ ŋäc ɛ ɣöö politic kuc lɛ gɔ̱r kɛ ruɔ̱ndi. Ca yɛ ŋäc ɛ ɣöö ji̱n ɛ parliament ni diɛn ɛmɛ la wi̱i̱ liɛŋ thi̱n ni ci wɛy ɛn wek ɛ parliament ci ɛ ŋa̱c. Thilɛ. Tɔrɔ mi cia wek wi̱i̱ yɛn kɛ lɛ wec gua̱a̱r. Ɣän tëë lar ɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n a wa mi lätdi mi ciek lätdi ni yɛ kärɔɔdu. Ɛn ni mi ci lat dɔ ŋäcni ɛn i̱ gɔaa ɣöö wɛy ɛn lätdi kä jɛ mi lätdi jɛ jiäk bɛ luny kä ji̱ jiäk. Kä mi lätdi jɛ gɔaa bɛ luny kä ji̱ gɔaa. Kä ji̱ raan gɔaa ni ɣöö mi ci jiäk ɣöö ji̱n ɛ ji̱ ram mi ruac. Please lɛn la lat ni puɔ̱ny ni ti clear ti ba lɛ liŋ nɛy tin kɔn kɔ ilɛ bieu. Ciɛ nɛy ti liŋ kɛ ruacdu. Bɛ lɛ tekɛ ti tɔt ti bi lɛ highlight ti ba lɛ liŋ. Okay. Tɔrɔ mɛn ɛ jɛl ɛ go̱r ruac ɛ dit kä social media kä ti kɔn ca ku ɛ lat kɛn tämɛ. Ci kɔn ku thɔn ni ɛna. Ni ci kɔn wek guic kɔn rɔ kɔn ji̱ ruac ti dit ti but kɔn ni thi̱n. Kɔ tëëkɛ ti ci lɛ make sense däm ti ku kɔn kɛ lɛl. Bi duɔ̱ɔ̱r bi kuŋ ni duelu bi thal ɛ bɛ tuak. Mi wee dee lem na walɛ. Ca yɛ ŋäc ɛ wee thal yɛ kɛ ruɔ̱ndi. Kä ca yɛ ŋäc ɛ wee bɛni kä ruayɔ. Ruayɔ muɔ̱ny läri ti ca liŋ bi na ku cuuc kɛ tukdɛ kɛnɛ pɛn ɛ piny. Ɣän ɛ la topic ni kä da̱rɛ wä ti ba kä wä jiök ni dɔlɔ tha̱a̱ny. Jiɛ kɔp dɔlɔr. Jiök ni jɛ naŋɛ kɔm Upper Nile. Kä cu wee tëëkɛ mi ŋot mi ka̱l latdɛ kɔm col mi bi wä cuɔp. Ɛ ji̱n young man cäri kɛ gaatku kä cäri kɛ rɔɔdu. Okay. Ɛ jɛn ɛ ben ŋä nhial ɛ walɛ. Jiök ɛ kɔaŋ col ɛ ɣöö ji̱n cä rɛn kɛ riet ɛ la wa tekɛ ram mi ci cap i̱ cɛ dhɔ̱ŋ yat. Kɛ ɣöö puɔ̱nydu ɛ ji̱ ram mi ci ti di̱t kɔn la̱t mëëdan. Mi tëëkɛ mi ci lo̱k kɛn section ɛ ti thi̱n ci dee lar ɣöö tëëkɛ kui̱ mi bi wä gɔaa kɛ ŋä kui̱ mi ci kɔn nyieny kɛ jɛ. Raan mi ciɛ nyieny ɛ ciɛ moc kɛ buɔt. Do you think a cäŋ jäl yɛn kɛɛl? Ɛn piaarä nɔmɔ mi cɛ wee liɛɛc jɛ cɛ ila ŋäc ɛ ɣöö jɛn ji̱n ɛ läth jɛ puɔ̱nydɛ mëëdan. Nɔmɔ kärɔaadɛ. Ɛ mi di̱t la guiy. Kä mi di̱t yɛ lo̱. Di̱t yɛ lo̱ ɛn ɣöö puɔ̱nydu bi wä kui̱ Salva Kiir. Di̱t raar. Mi ca ku lät kä ji̱ ɛn täämɛ bɛc ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ca i̱ jiö näk ciɛ mɔɔri. Tëë di̱t kulɛ bä lo̱c rɛydiɛn täämɛ. Mi käpɛ ji̱ kɛ buɔ̱m mëë raan dee nɛy ti ŋuan dee kɛ thuɔ̱k kɔɔr. Kɛn nɛy ti kulɛ wä yiëëth ni ji̱n kɛ kɛ ti dee li̱w ni kɛn kɔɔr mëë raan gaŋ ni ji̱ kɛn. Ɛ jɛn a la lar kɛ ɣöö ji̱n mi lät mi jiääk lät ni jɛ kärɔɔdu. Kä mi lät mi gɔaa lät ni jɛ kärɔɔdu. Te rɔ̱ guɛy ni kɛ tɛkɛ ti ŋuan i̱ ya lat ɛ gat dee riaŋ ma jiääk mëë raan. Ci nɛy kulɛ lɔ cuëë tämɛ kɛ jiɛɛnɛ kɛnɛ ma tim nhial. Kɛ nyuɔn ba̱ny kɛ wun ti la ruac. Mëë raan rɛy nuɔ̱ɔ̱ra ni wun i̱ piny cieŋ ti kɔn la cɔal i̱ di̱t ti yan kɛ wei la liɛŋ kɛ ruac ni kumɛ kɛ kaari tɔ̱rɔ̱ mi ci raan ruac. Kɛ ɣöö la ŋäc raan ɛ ɣöö ti ca lat ɛ gaari tɔ̱rɔ̱ mukɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ lat kɛ ɣä ɛ a kua lat gɔaa kɛ kɛ ɣer ya kumɛ nɔmɔ. Ɛnɔnɔ mi tɛkɛ yaŋ mi nak kɛ ba kä mat pali. Tin kɔn pal kɛ na wi̱c. Ji̱n mi lät mi ci lim. La wee turn up kä ji̱. Ala mac kala. Kɔam ni South Sudan ti ŋuɔ̱n kɛ Salva Kiir kɛ wee ni jiɛk ti. Thil ti ba lät kä kɔn thin bi kɔn jiɛn lia̱a̱ rɛydiɛn. Ba lät kɔn kɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k. Kɔ Salva Kiir lo̱w ni kɔn ath kɛ kɔn nuɔr. Mɔ ji̱n gan nuɔr, forget about it. Cäŋ ji̱n hard working mi cä riŋ no. No ram ciɛ Taban Dɛŋ kä ruadɛ. Kɔ Taban Dɛŋ lät i̱ cɛ kɛ ma jam bɛ lɛ jalamɛ. Ŋäc jɛ bä wee ciɛ nuɔr a ka̱th mi bi kɛy a bi riɛm lɛ leth. No. Ŋäc jɛ wee tɛk riɛm mi dɔ̱diɛn mi te puɔ̱nydɛ. Mi bi riɛm nuɔrä mi tɔɔdɛ te jɛ wä mi dɔ̱ŋ tɛk ɛ kuɔta rɛy nuɔrä. Bɛ la bɛ bɛ yieny. Ɛ yɛ ca wi̱i̱d wecdan. Ɛ nhiamdu ca nyuuth i̱ bi la tuut mi bum i̱ mi bi wä nɛn i̱ cie mɔɔri tuut la gaŋ ni wec mɛran ni kä tut ɣɔw. Kɔn la pɛy kɛ ɣɔw kɔ ɛ jäpni kä la wä nɛ jäpni la wä nɛ kɛ pɛy tuut. Tuut la gaŋ ɣɔw. La gaŋ ɣɔk puɔ̱ny ni tut bɛ te ni ɣɔk ti nyän. Ɛ bɛ kän ya kɛ naŋ ɛ jap kɛ kui̱ tuɔt. Mi ca i̱ wi̱cdɛ la tuut ya i̱ wi̱cdɛ la tuut wet kɛ ji̱ kɛ bi wec biɛ gaŋ ca i̱ wi̱cdɛ kɛ bi dhɔrun biɛ betray. Ala lɛp lualɛ tɔɔt mɛ. A wa waŋ rup rup waŋ a puɔ̱nydu ji̱ raan ti lat di kɛ jɛ ti lät di kɛ jɛ. A kɛn kɔn a luny kä ji̱ mi lät di ni nyin blessing bikɛ luny kä ji̱ la nyin blessing. Mi lät di ni nyin naŋ na bikɛ li̱w ni puɔ̱nydu. The nɛy ti kɔn la näk kɛ jɛ lɛp mɔ all the time. Wecdan thil ram mi go̱r jɛ ɣöö in a li̱w go̱r kɛ ni ɣöö tëk a ti thi̱n. Ɛ jɛn ɣöö ŋuan lat kɛ kɛ wɛy mi gɔaa ram mi lat ka ya gakɛ ɛ cäŋ tëk kɛ yio̱w a gakɛ kɛ kɛn yio̱w kɛ kɛ. A jiök kɛ mi lät ikɔ kɛ i̱ jɛ mi wee ti kɛ yio̱w ɛ cakɔ yio̱w kɛ go̱r. Ram ɔ bɛ dual kɛ ɣöö mi ca lo̱k ɛ mɛni yio̱w kɛ bɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ thilɛ way out. Kä thilɛ mi la big deal. Mi dɔ̱ŋ bɛ lɛl ɛlɔ̱ŋ. Te rɔ guɛy ni kɛ rɛy dhɔaran. Kiaŋ mi thil car kɛ mɛ pan ɛn ɣöö bi mëë cia lat yɛn raan pan. Ciɛ bi mëë dan ɛ ci ŋa̱ lo̱k ji̱ bi ɛ kɔn go̱o̱r ɛ puc ɣöö cɛ jiɛ lɔcdɛ ram mɔ. Mi thil ɛ jɛ tiek mɔ kä ji̱ ŋäcni ni gɔaa ɣɔn ɛnɛ. Ci ji̱ ram gɔaa. Kɛ ji̱n ci ji̱ ram mi dee wä jiö wërɛ bi gaat Nasɛr bi kɛ wä nɛnɛ. Deri kɛ jiön ɔ cä i̱ gɔr ɛ kɔm. Kä deri lar mi cɔl yɛn ɣä kɛ wä nɛnɛ ŋä ram mi dɔ̱ŋ bia bä moc kɛ puɔth i̱ cɔl mi cɔl i̱ wä bä na wä nɛ ɣä ɛ. Ca bi luɔ̱ŋ ruac mɔ thia̱a̱ŋ ni wä bä te ba mi te mi cä lo̱k a thaydä bä te. Riet mɔ mi ciɛ lar kɛ ŋa̱a̱r ti te kulɛ wä te ku yɛl wä nyiɛ te kulɛ wä nɛ dee kɛ nɛ kɔr mɛra. Kä derɛ te solution ni South Sudan. South Sudan wä dak yɛn, yɛn tuti kɔn ya wit. Wä dak yɛn latdɛ. Mi ci raan kac lɔr lar yɛ latdɛ wä yaŋ cieŋ jiäk. Kɔn South Sudan kam kɛ jɛ raar kɛ kɛn 64 tribe diaal mɛn kɔn te nɛy thi̱n. Guɛy jɛ. Dee nɛy ti ŋuan kɛn dee kɛ cuɔ̱ŋ kɔr. Dee mi ciek ɛn ɛmɔ dee la dee a thok. Ni ɛmɛ kuɛ kɔn dal ɛnɛ ci jɛn ɣöö la pɛl kɛ kɔr rɛy kɛ yio̱w. Ba kɔn naŋ kɛ yio̱w. Ba i̱ wi̱c jiö tëë mi di̱i̱t mi bi wä la̱t. Yio̱w mi di̱i̱t bɛ wä ɣen rap kɛ wä cuuc ni ji̱n. Ɛ jɛn ɛ thuk kɔn. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn nak rɔ kärɔ̱ tɛm kɛ kɔn. Kɛn ka nyuurä kua la thop kɛ ni order. Ba thop ni order. Wä näk nɛɛkun. Mi wee kän yɛn nɛɛkun näk. Thilɛ ba lät kä ji̱. Ɛ jɛn wee yɛn nɛy te kui̱ kumɛ ni rɔɔdun. Cɛ kɛ ji̱n gat ga̱a̱c ni riɛk niɛŋ ni rɔɔdu Bor. Ala team dan ɛ ya puɔmɛ ciɛ ma dɔɔr ni Bor. Ci team gɔaa mi cɔal i̱ Red Belt nan. Jiɛn ni kä gɛŋ cɛ wä ni kä mi la cɔal i̱ unknown gunmen. Ɛn tɛmɛ jɛn ɛn cɛ wä puɔ̱r raar i̱ cɔal i̱ Red Belt. Ɛ leŋ wä la Red Belt. Nin rɔɔdu tu. Kuɛ target ni every system mi dɔŋ cɛ go̱o̱r. Mi ciɛ decide today wee ciɛ i̱ go̱o̱r derɛ kɔn nani puɔ̱nydu. Tiɛ derɛ wä dun kɛ kɛ ca go̱o̱r ram mi cɔal i̱ wä nɛnɛ tiɛ kɛ mi gɔaa mi dɔ̱ŋ derɛ lat mi cɔal i̱ wä dee South Sudan derɛ kam nhial thilɛ mi go̱o̱r kɛ nɔ. Go̱o̱r kɛ wä bi nuɛɛni na kɛ jɛn ta̱a̱ mɛ bi group rɔ la wä dol bi na lɔ wä kueer kɛ jɛ mi luɔ̱c kɛ jɛ kä system. Bi group mɔ rɔ wä puɔm bi na lɔ wä kueer kɛ jɛ mi luɔ̱c kɛ jɛ kä system bi kuli mɛnɛ. South Sudan cɛ bia wei. Riet ɛ lar kɛ wut mɛ cɔali Kuäär Republic of Sudan wut jalath mɛ. Mɛ lar ɛ ɣöö iŋänɛ yɛn kamɛ kɛ mundiɛn i̱ ca bo̱o̱r luäŋ. Ani cɛ jɔɔy ɛn te ram dee lɛ deny. Ɛ mun ɛn te mi ci kɔn ɛ thɔl. Ci kɔn ɛ thɔl ɛ ŋeny. Kä cɛ jɔɔy ɛ puc. Ɛn ɣöö nɛnɛ ci kɔn go̱r ɣöö bi kɔn ɛ lat go̱r kɔn te te rɛydɛ. Te rɔ guɛy ni kä. Lar ɛ riet mɔ lar ɛ yɛ Gatguaŋ Kiir kä ɣöö guɛy ɛ dɔlɔr ɛ gɔaa ni dhɔrun. Kä la̱rä jɛ yɛ yɛn ji̱ Upper Nile diaal ca yɛ nöŋ dɔlɔr. Kui̱ yɛn mɛ bi dɔlɔr bɛ la̱t. Kɔn dɔlɔr ti lätdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn tämɛ cikɛ ti gɔw. Ni kä yio̱w ti kɔn kua dhol mi lɛ cɔl thi̱n. Guɛy nɛ kɛ gɔaa kuanɛ rɔ̱dan distance. Ka̱mnɛ ni jiɛ kɔp kɛnɛ ruɔt. Ɛnɔnɔ yio̱w tɔ̱ ti däärɔ. Mɛnɛ cuɔ̱diɛn pal piny guɛy nɛ jɛ. Kä cuanɛ jɛ celebrate kä ŋäc kɔn ɛ ɣöö kän kɔn ɛ ni ŋa̱c ɛ ɣöö ŋu bɛ bɛ lät kä kɔn. Gua̱th ɛ tɔ̱ kɛ kɛn ɛ kɔn nɔŋ di highlight kɔn ɛn ɛ guɛy nɛ kɔam ni tin kɔn ɛn läth Salva Kiir na wi̱i̱diɛn. Läth ɛ ji̱ wi̱i̱ kɔam bɛ i̱ jiök wi̱i̱ lät ni nɛmɛ mi ken yɛ wä la̱t bɛ i̱ woc kä bɛ i̱ yiɛn. Mi ciɛ wä la̱t bi gua̱a̱du bɛ i̱ wä nyɔk woc kä bɛ i̱ bi nyɔk yiɛn. Ba kulɛ lɛl di mi ciɛ la̱t ɛ riɛk ciɛ mi ci kɔaŋ col ɛ la̱t ɛ tämɛ. Ŋäni ciɛ woc wi̱i̱ kɔam. Okay. Ɛn puɔ̱ny ni dɔlɔr mi wec lar ɛ wee cɛ bi lat. Bɛ woc kä bɛ yɛn. Ba kulɛ lɛl iŋu. Min ba kulɛ lɛl ɛ lɛ iŋu. Mi ku kɔn wä guic kɔn. Ɛn ɔmɔ ciɛ ciaŋ mi jiɛ. Ciaŋ ram nan ɛ thal kuän kä bɛ na kueth. Canɛ yɛn kuän ɛmɛ kä ci la lo̱k yɛn that. Bi nɛy diaal bi lɔcdiɛn bɛ yo̱ jiɛk. Kɛ ɣöö guɛc kɛ jɛ ca lo̱ŋ ni that dɔ̱ŋ ɣöö kedɛ a walɛ. Dɔ̱ŋ ɛ tääni ci lɛ ben ɣöö derɛ na lɛ thätikä. Ben na yɔ thätikä kɛ kuëth. Ben nɛy diaal bɛ lɔcdiɛn cu luaŋ kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ tɔ̱ ɣöö kɛn la thatkɛ. Kä mi cikɛ thal ca na la kuëthkɛ. Ram mi cɛ thal ben na lɛ ciɛ yäm na gua̱k kuan ɛ lɛ ŋu. Kä nɛy diaal la thatkɛ kä ca na yäm. Ɛn a kuän ɛmɔ ba cam kä cu cum. Kɛ ɣöö ci gua̱ndɛ cɛ tekɛ riɛn mi jiɛm i̱ cɛ lɔc nɛn ti dee kuän cam kɛ tɛth lɔaac cɛ yar. Tɔrɔ jiɔwni yɛ ɣöö yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä tin kɔn te kui̱ Salva Kiir. Raan waŋdɛ lɛ bɛ gɔaa raan la ŋäc ɣöö ji̱n ba i̱ jiö wälä ni nɛmɛ. Ciɛ kɛ mɛ a kɔaŋ col ya jiö ji̱n kɔaŋ col a ci nɛ yɛ accept. Ɛn ɣöö ji̱n bi ben kui̱da ban mëëdan ci na na kɛ 2013. Ɛ ji̱n i̱ tëë kui̱ mi gaŋɛ. Ɛn täämɛ ɣä ci nɛ i̱ bi lɛ lo̱k ku nyuur. But bi ku jiɛn bi ciɛ muɔɔr bi kä wänä. Okay, cɛ lɛ ni accept cɛ wee yes. A kua wä bä ciɛ mar wä nä. Ɛn tämɛ cɛ ciɛ mar ni cɛ kɛ nä cɛ kɛ waŋ kɛ kɛm kɔl ci ti diaal yikɛ jiɛ wɛk ɛn nä mɛn wee yɛ ca lap dɛ tɔw thin i̱ burɛ biey. Tämɛ yɛ däny cieŋ ci cieŋ kɛ wä kɔr. Tämɛ mi kuɛl wee luny jɔw kuɛl rɔɔdɛ lɛ bä rial kä dɔŋ bɛ la̱t ɛ kulɛ käp ɛ gɔaa. Bɛ kulɛ pay ɣa̱a̱t raan kumɛ ca woc ni cɛ ca dɔl lɔ nööŋ. Nɔmɔ mi cia wä guic yɛnɛ ɛ mi tëëdi mi ku kɔn wä ku kɔn wä kɔn pal piny kɛ guɛydɛ. Ɛ mi dee na län thi̱n ɛn ɛmɛ go̱rɛ jɛ ɣöö kɔn diaal lanɛ. Ɛn ni kɔm mi ca ka̱m yɔ kɔn yɛ guiy ɛ gɔaa. Pay attention thi̱n ɛ ɣöö bi yɛ guiy. You have to pay a little bit of attention to see what is going on to this chair, to this position. Ɛn da̱a̱n ca ka̱m ŋä. What did this position do for me and my community? Cä ri like this kä rɔadu before kä ni side. Okay, ŋän ba wä lat i̱di. Kɛ ɣöö kua ciɛ ma̱a̱ri wä nɛ ɣöö ŋuɔ̱t ɛ ba ŋä bɛ woc. Kua wä thipuɔɔni kɛ ɣöö woc kɛ ŋä kä yian kɛ ŋä. Ɔn ŋänä a kua thipuɔɔni ciɛ ma̱a̱ri. Cɔɔy ɛn go̱o̱nɛ ɣöö bi la̱t. A kua thipuɔɔni ciɛ ma̱a̱ri. Ba ŋä yo̱ yiɛn. Mɔ jɛn puɔ̱nydä kä rɔadä kä bi ciɛ ma̱a̱ri tik, aleluya. Ɛn mɔ bɛ ta cɔɔy mi wi̱i̱ wä naŋ. But mi wi̱i̱ naŋ ni cɔɔy. Mi ciek kɛ cɔɔy ɛn an ɛn ca naŋ ɛ kɔaŋ col. Ɛ ɣöö ciɛ ma̱a̱ni näkɛ. Kä ba ben woc ɛ jiäk. Bi ku ciɛ ma̱a̱ni lɔcdiɛl ɛ jiäk ɛ jɛ. Kä kɔmɛ danɛ dɔ̱ŋ derɛ kulɛ enjoy. Ca yu nyɔ woc wi̱i̱dɛ. Ca yu ga̱kä Jubɛ cäŋɛ ni Kenya cɛ wäk thi̱n. Cäŋɛ ni gua̱a̱ dɔ̱ŋ derɛ mar kɛ lɛ wä go̱ thi̱n ɛ mäth. Derɛ na lɛ wä la̱t mëë danɛ ŋɔ̱ŋ jɛ bi mi ciek kɛ nɔmɔ, bɛ mi ciek kɛ nɔmɔ la̱t. Derɛ lɛ la wɛ kuɛ nɔŋ derɛ te ni ɛ diɔ̱k yɛn ɛ ŋuan liɛŋɛ jɛ. Ba yu ga̱kä Jubɛ thil gua̱a̱ mɛ wä thi̱n. Jubɛ mɛ nan te na rɛy thol wä kä ala liɛŋ kä ciɛ ma̱a̱rɛ. Kɛ ɣöö ciɛ ma̱a̱ri mi tekɛ ko̱r kɛ jäpɛ ba wee ko̱r jäpɛ ɛn tämɛ la ɣöö yɛn män niɛw ni rɔɔdun kɛ gaat. Mi cia liŋ ɛ yɛ wee tup. Raa la puri gaatkɛ bɛ kɛ ba̱ny piny mɛni detkɛ mɛni ɣa̱lɛ nikɛ. Kɛ ɣöö kɔn diaal te kɔn rɛy thol wä kä kɛ nɛy ti nyieny kɛ jäpɛ tekɛ council wä kɛ ko̱r jäpɛ ɛn wi̱ni. Ɛn dɛy mec ni kɔn in cuɔp kɛ män bä te yɛ rɛy thol wä kä kɛ ɣöö ɛn ram ɛn dɔ̱ŋ bi kän ci ŋɔc ɛ gɔaa bi dɔ̱ may mi cɔal i̱ cross fire. Bɛ ben cop tu. Ɛnɔnɔ ɛ jɛn in tuɔɔk ciaŋ Jubɛ te kɔn rɛy thol wä kä kɔn rɛy diaal. Jubɛ thil mi gɔaa mi go̱o̱r kɛ ba la̱th ɛn. Ɛnɔnɔ ciɛ mëë a lar yɛ ɣöö ɛn thi̱ji̱n ni kiɛn kɔn lɛp kɛ ni kɛ. Ɛ thi̱ji̱n ti yian kɛ ni ji̱ cuŋ ni thi̱n. Cikɛ thi̱ji̱n ti yian kɛ ni ji̱ dueeri thi̱n. Kä cuanɛ rɔ̱dan la kɔanɛ kɛ mi thi thar. Mi canɛ rɔ̱dan kɔan tämɛ ci kɔn ben in rap nothing. Kä yɛn nɛy ti kɔn ɛ muɔɔrikun kɛ nuɔɔri. Bi raan ɛ la gua̱a̱rɛ nuɔɔr kä maarɛ nuɔɔr. Cäŋ nɛy kɛ ciaŋ nuɔɔrä. Bia kɔ la balɛ. Gat wec duel gat nyal ja̱a̱ni. Gat nyɛ diɛt. Gat raan dit. Manɛ nyɛ ja̱a̱ni. Ɛnɔ ŋäni ja̱a̱ni kä dɔɔri gua̱a̱c kɔn ŋäcä ni kam jala̱ni kɛnɛ nɛɛkɛ ti te jɛ kɛl wi̱ni. Derɛ lɛ lo̱n ɣöö derɛ lɛ ben derɛ waŋ ciɛ mandɔɔni bɛ guic ciɛ ɣöö ŋäc jɛ ciɛ mandɔɔni kɔ ti kɔn. I̱ maarä kɛ kä wu cɛ rɛ mi ci maarä kɛ kɛ go̱o̱r kɛn i̱ duundu thilɛ duun ran mi di̱t naŋ. Ɛ kɛn i̱ duundu ɛ duundan kɛɛl duunda ɛ duunda. Nɔmɔ cakɛ jɛ cu ŋi̱i̱c. Wandiɛn ci nɛy thaida mi thuɔ̱ɔ̱n naŋ kɛ ɣöö in ciɛ maarä kɔ ti jiɛt i̱ ɣöö a ɛ nɛy kuliw kɛ kɛɛl. Bia rot wula to̱rɛ yɛn a bol bɛ rɔɔni ti yaŋ ni raan thilɛ kaar kɛ ja̱ŋ wɛ te täw täw rɛ ja̱a̱ni ni ɛn thok ja̱a̱ni yaŋ ni luɛlɛ yɔ̱ ci ŋäcni jɛ. I̱ tɛkɛ mi ci ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö tɛkɛ kɔmɛ a ka̱m ji̱ mi kulɛ wä luny jɔw yɛ kulɛ wä luny jɔw laŋa. Kul luny jɔw ruac kɛ thoŋ ani kä nɛy tëë kɔn tëë dɔ̱ŋ ci lo̱k tin kula i̱ cie muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ kä cie ŋuuri ci kä ba̱ny piny ci kä lo̱k kɛ nɛy ti gööl ci rɔɔd wä kɔa. Ɛn dee mi kulɛ wä luny jɔw kul bɛ ruac thoŋ ani. Ku yɛ rɔɔdun ɛ moc riɛk. Mi ci nɛy wäk thi̱n ɛ derɛ la wä kui̱ nɛy ni ɛ wä dee raan yio̱w wä jiäk kä cie mandɔɔnɛ mi la guiy yɛn nɛy ruac nɛy kɛ ruac gɔamɛ. Mi ci raan wä cie mandɔɔnɛ ya raan dee moc kɛ yio̱w. Dee raan derɛ yio̱w derɛ kɛ jiäk kä derɛ position derɛ jiäk. Kä ni ɛ wä position mi kulɛ wä tɛɛri jɛ kä wä nɛnɛ wä gaaw ni ji̱n kɛ cie muɔɔri guurɛ kui̱ lɛ dieth ɛ kulɛ bä raan rɛ puɔ̱nydɛ. Kɛ wä ciek la däk bɛ wä cie mani wä. Bi wut gaat kɛ käp bɛ lo̱c nyuur kɛ kɛ. Mi cɛ te mi cɛ lo̱n i̱ a wak dɛŋ derɛ wä ɣɛy. Dee gua̱a̱r jiök wä dhɔrun. Bor. Thilɛ mi kuɛn kɛ yɛn a wulian yɛn ɛ dhɔrun kä tuc bi wä. Bä yi naŋ bi cie muɔɔr wä thiec ba yi wä ŋa̱c kɛn. Kɛ ɣöö man ɛ nyɛ nuäärä gua̱n ɛ jɛn nɛ kuɔta. Kɛ ɣöö man ɛ nyɛ nuäärä gua̱n ɛ jɛn la wut ja̱a̱ni. Amar. Ani dee nɛy duɔth kɛ gua̱a̱ra. Dee nɛy lɔ rɔm ma dɔɔna mi la nyɛ nuäärä mi kula man maar. Ɣöö nyɛ nuäärä dee nɛy lɔ rɔm. Ŋuɔ̱t ɛ ci nɛy dee cop dee wä ni puɔ̱nydɛ. Ɣöö dee ri cieŋ gua̱n ɣöö jiɛ wi̱ni. Ciɛ ma̱a̱ri ci ŋuan jɛn. Ko kɔn dee nɛ yɛ kula jiök wanɛ dee yɛn ɛ kula guɔ̱ɔ̱r bia rɔ̱dun to̱r. Bä yɛn nääriku kɛ muɔ̱ɔ̱dɔɔnikun kɛ malenikun kɛ warɛ ba bä yɛn kɛ ni dhɔrun kɛ guurikun kɛ waynikun ni kɛɛl. Kap yɛ rɔ̱dun kɛ yio̱w bäth. Luny jɔw bɛ kulɛ pek di kä kulɛ gɔaa nɛy bi nɛy wä luny jɔw ca pɛl nɛy mëë dan go̱o̱r nɛy ti kɛ ciɛ ma dɔɔn kɔ. Kɔn gaat nyiet ja̱a̱n diaal kɛn kɔn pay kɛ ciɛ ma dɔɔn kɔn te. 100%. Ni kä nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ te rɛy dee ni ti lar kɛ jɛ wä ni lat kɛ ja̱a̱n kɛ ciɛ mi gɔaa. Dit kɛ jɛ kɛ gaat nyiet kɛ gaat nyiet ja̱a̱n. Kä ni nɛy ti ku ruay ni kɛ 2014 ni, 2013 ni te nyieny kɛ na kä South Sudan. Ti ŋun ni kä wä nɛn ciöt yɔal nuɔ̱ɔ̱r mɛ ca dee la lo̱kɛ ca dee la ba̱ny kɛ piny. Dit kɛ jɛ kɛ nɛy te kar kɛ ja̱a̱n. Ɛ ŋäcdiɛn kɛ ja̱a̱n kɔ nɛy tɔ̱ thil ba lɛt kä na kɛ. Ɛ pɛl ka yɛ manan. Komi nak kɛ na kä South Sudan kɛn ciɛ wä leny kɛ na gɔ̱a̱r aŋa dee leny gɔ̱a̱r kɛn. Ca na leny kɛ gɔ̱a̱r ba tekɛ kɛ many kä la mät kɛ kä kɛl. Kä mi ca jiɛ wä raandiɛn ɛmɔ ben nɔmɔ naŋ bikɛ cuɔ̱ŋ thi̱n kɛn diaal ba wi̱i̱n ɛ kɛn kɛ ŋäc kɛn ɛ wä la yɔ bikɛ kulɛ wä däk piny. Ni ɛn tämɛ Red Belt i̱ jɛn i̱ gak ŋäc yɛn kɛ gaat Bar Gɛthal ɛ kac gak ŋäc yɛn kɛ kɛn nɛy diaal ɛn ram mi lar ci ma raan buɔɔr gak ɛ jɛ tu. Cikɛ Bar Gɛthal kärɔ. Ɛ luaar mi nan. Mi cia wä ku yɛn ɛ tɛm bia wä kun duay piny i̱ tek ɣöö dɔ̱ŋ gak ni kɛn kɛn ja̱ŋ kärɔ. No, thilɛ ja̱ŋ wä la gak kɛ ja̱ŋ mi cie jɛ, forget about it. Gak kɛ puc bat ba lat kɛ ruay. Thilɛ mi cop puɔ̱ bi na rɔ̱diɛn ŋui̱di bi na rɔ moc kɛ. No. Thilɛ. Kɛ tɛ̈kɛ ma̱a̱ny la̱t kɛ nyin kɛn kɛ ŋi̱th. Cakɛ la̱t kɛ leth luaac, cakɛ la̱t kɛ di̱t ko̱o̱r, cakɛ la̱t kɛ ŋɛɛny. No, lɛl kɛ jɛ kɛ kɔŋ kɔc. Kuɔk kɔn ni jɛ, kuɔk kɔn ni jɛ, puɔc kɔn ni jɛ, puɔc kɔn ni jɛ, mɛn ni jɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn jɛ kä luaŋ. Bikɛ ŋuɔ̱t kuk kɛn duundiɛn puc kɛ ɣöö kɛ la jäl kɛ jɛ kɛ kuɛɛr, dɛr kɛ jɛ mäth, dɛr kɛ jɛ mäth, dɛr kɛ jɛ mäth, mɛn ni jɛ kɛ cop gua̱a̱k go̱o̱r kɛn. Ɛ lacdiɛn nɔ mi te rɛy riɛmdiɛn. Ni wee wä kän ɛ cia ɛ nɛn bia thuɔ̱k. Ba gatdun ɛ kuany kɛ ba nööŋ ba jiök ɛ näk kɛ cië muɔɔr i̱ yɔ mi cɛ wä luny jɔk ba bi jiök ji̱n ɛ ji̱n wär wee. Kui̱ jiɛ mëëdan ɛ wee kun ɛ bi lany pul i̱ ci cië muɔɔr i̱ ana näk ɛ 91. What do you think? Ca na näk ɛ 2013 kɛ wä lia̱a̱ 2013 tämɛ ya riet kɔn. Ɛ wa kɛ kɔn tëë kɔn ɛ näk kɔn a kɛ 2013. Kä kɛn tëë kɔn tëë kɛn i̱ cu 91. 91 ɛ nyieny ni Bor kɛn ɛ Lɔw. That's it. Kä cua bi nä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal kä bän tëë wä mɛni. Rɛy ka jaat di̱t. Mi ram mi kui̱ni yɛ tɛk gan kän mi liŋ ni kä cɛ bä li̱w. Ca bɛ col kɛ jɛn duun 91. Nɛ mɛ ɛ ɣɔn gɔwɛ mi wee wä kän cia wäŋ kun lɛp yɛn tut kɔ ti ya wit rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Thim bi kɔn a cip ɛ jɛn lar ji̱. Ji̱n dho̱l tɔɔt mɛ cɔal i̱ dɔɔlɔr ya nööŋä. Be careful. Yio̱w kɛn kɔn ya wec ya dä. Mi wi̱i̱ wi̱i̱ yio̱w nɔ lɔŋ kɛ wee cär kɛ kɛ ciötdu. Ey, bɛ bɛy math kɛl kɛl kɔn cukɛ lɛ nyiɛth dɔɔr gar man. A ku pɛɛk kɛ liak kɔn col mɛ derɛ ku rɔm. Deri ya pi nal lat ko deri lo noni mal mi ja lo mal deri ya pal lo lon. Ɛŋ bi lɛ wä nyuur kä jɛ Juba ba beda. Ɛ jɛn gua̱a̱ na nɔŋ dee Green Tɔl a show derɛ pek thin bi Kuoth mal bɛ iputh. Ɛn ɛ dial a guiy ɛn kä Green Tɔl a show, thank you. Ɛn ɛ Kuoth mal a yɛ puɔth ɛn ɛ dial caŋ nɛr kɛ mal ca nɛr kɛ mal. Ram mi yiŋ tuny like, thank you. Ram mi ci liɛŋ a cɛ min lat ɛ cɛ min lat ɛ cɛ liŋ gɔaa. Dee kɔn jɔ happy new month. Dämari cɔp tut cɛ nɛr kɛ malɛ. Nyi mari nyɛ liɛm ruac malɛ nyam gɔaa cɛ nɛr kɛ malɛ nya bor ca. Cɛ nɛr kɛ malɛ yɛn ciɛ mari diaal din ciaŋ nɛr kɛ malɛ. Kɔŋ a mi lo cuɔl malɛ cɛ nɛr kɛ malɛ lɔŋ. Cɛ nɛr kɛ malɛ. Tɛ dämari pal. Pal nyɛ bɛl dee jiö sorry duɔr manan ci nööŋ kä ca ŋä yɔt kä raan cɛ Facebook te cɛ gä ca jɔw de ca iliŋ mɛn mɛn ca yuk gä ni Facebook kan jiö thank you wee cil te kɛl ŋä. An dee jiö thank you ci ŋä lɛ join line in ɛ jɛn na nɔŋ tuɔ guɛy ni jɛ kɛ wi̱c mi di̱i̱t. Dämari luk a riɛk cɛ nɛr kɛ malɛ. Yeah. Cɛ nɛr kɛ mal mi dit lɔŋ yɛn diaal yɛn ɛ tin la gui yɛn a Green Tɔl a show cɛ nɛr kɛ malɛ. Ni Kuoth malɛ bɛ ipuɔth yɛn diaal bia tɛ mal. Bye bye for now.